Sorkar lo lapen puthot labangso climax along sponsor mate donor, Dihin Amo kachelatdun akehai Prinson Phangcho, alangliphan sitame man kedo Karbi Bhor Kakten karcho-i aphan si choningri ko lapen dothuik na. Alohi aman pen KAT News Channel abitung atum along chetongdun, Howraghat Regional Committee KSA amaiphu Bodho Terang, akehai Bodho Terang aphan sitame man kedo Karbi Bhor Kakten karcho-i aphan si choningri ko. Choro parlo, teman. Pining 2024 apharman ingdeng 33 misa president alangliphan choro pipajir pon ingtung, alangli ke Bothunaji Lokso Tokbi arong pen akehai Prince Phangcho, alangliphan sitame choro parpik lo, nelitum along lapuson asai nangkacherapdun thek apot. Lasi nelitum apor padam nelitum pen bangso karju kethak ajang labang nelitum dengcho. Alangliphan nelitum KAT News ahin pen thangpi pajir moi pusitame nelitum ning kangsam pen isi certificate pi pajir ponji aphansi chesik pon-iklo. Lasi alangliphan nelitum pajir pon-ikpo. Nelitum karju alamthe nanglitum nangthakdun thek-ikdet pulo tangte dak masi nong-i sitame long-ik phitpo. Tangte ilitum arjupon nangpo akehai Phangcho asangho aphan. Neli nangliphan arju-ikpo, ilitum Karbi akhei atum komat abang pusi recho kecho chenglo? Neli kechini ateng pulote, Borpo Timung loma po. Ahokvek lo ma? Ahokvek lo. Ahokvek lo kedi. Kalanglo, lapu alangli nangthakdun ilitum Karbi akhei along recho kecho cheng pulo tangte Borpo Timung lo, Timung asorsi recho kecho cheng. Laso pen aphisi Ronghang asor sitame recho kecho. Halaso arni pen nonpuan Ronghang asorsi chobomlo, sitame kechengsi ke Timung asorsi recho kecho. Lasi lapu alangli nangkethakdun chok-ikdetlo apot nelitum KAT News ahin pen sitame dak masi nong-i pi pajir pon-ik phitpo. Nangli labangso anong-i dak ingpu pen rat aphan paklang-ikji ma? La momentum la support asar dengan. Ini kan ma? Kapu no. Alangli nangkethakdun chok-ikdet amatsi alangli lang keso kejun akap long-ik loklo. Lapen ke nelitum choro pon thu ingtung ladak Den Arong Havar Amei atum aphan, lapen ke Terikam Amei atum aphan sitame choro pi pajir ponlo, nelitum aphan lapuson ava apor nangpi pon apot. Tangte nelitum pangcheng pon bomlo nang, karju kethak ajang abang. Aphrangsi nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men Mohendro Terang, neli dak Den Arong KCS Zonal Committee along kurusar. Dak kacherapdun do-ik ma? Neli kecherapdun ke ladak ke ahokpet kethan amote ajak dinglen anlo. Ningkan ingkoi bak ke dolo. Kechengcheng ahut neli ladak Dihin Rimbang. Lapen ke ako dambom dambom pen bidisar, bidisar pen klemthubom klemthubom amat non abang ke bidisar pen kurusar. Lapen ke ako non abang ke la luthui ketok labangso atiri pisi neliphan nangbak-iklo. Kalang kedi, choro parlo, lapuson nangpachini thek apot. Lasi nelitum KAT News pen hedi aningkanvang sitame isi karju kethak ajang mek dengdundun. Lasi piningkan lethot sitame bangso Den Arong Havar along sitame bangso ajang mek dengdun. Lasi nangliphan sitame nang-arju-i pu aphansi chesik-iklo. Ilitum Karbi akhei along karhi karje ajutang komat abang pusi Karbi arat aphan kethan tekang-iklo, nangli chini-ik ma? Neli kachini ateng pulote karhi karje laso ajutang abang ke lake Thireng Vangreng si Karbi atum aphan ke karhi karje kethan cheng pusi neli chini. Kalang kedi, Thireng Vangreng mate Hajabe pu ta pu alangliphan. Kalanglo lapu alangli nangkethakdun chok-ikdetlo, ilitum Karbi akhei karhi karje ajutang ilitum aphan nangkethan tekang pulotangte Thireng Vangreng mate Hajabi puta pu alangliphan, alanglisi labangso ajutang kethan tekang iklo. Lasi alangli nangkethakdun chok ikdet apot nelitum KAT News pen ahin pen sitame nong-e pipajir pon ikpitpo dak amatsi. Lahenlo nelitum anong-e lo, lapen ke dothulang certificate. La sitame nong-e. Lapen ke labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do alangli Brinson Phangcho, alanglisi bangso asai kepachunji along nelitum along nangcherapdun iklo, nangli pine ningje ikji ma? Brinson Phangcho alangli labangso Karbi ajutang along kenangsot kenangsot alam acho alangli kiri pon, pini labangso alam acho mame thekthedet abang thekthedetlo. Ta neli eson ta koputong neli ning vanglet lone, lason pen amat neliphan choklo pusi nanglitum neli kaningje labangso along anong-e nangpiponlo. Lasi mame jongsi kethekthedet abang do pulote, la kethek atum along kecharlidun nangji abang kenangsot. Lasi ining henone pin pen anuttin a-Karbipi a-Karbipo sitame la thek an ke chethan nangpo, lasi solangdo Karbi atum ta daksi ilitum charli ponlongpo pusi neli ning matha. Lasi alangli labangso along nong-e kepipon ke ansose jutang nim rokom kepachethang ponji aphan alangli kabor-i, alangliphan chorolo, lasi alangliphan ansose kepaklem pon thekji, kepadam pon thekji, mo phumen phulok achethe padora, sangtet dorde, sangti dorde sitame alangliphan arnam ansose munsin munjin papakam thunang, Hemphu Mukrang alangliphan parai thubom abang, lasi neli alangliphan ning aklong pen choro parlo. Lapen KAT channel abitung atum do-an aphan tame nanglitum labangso asai klem pon nanglitum aphan chorolo. Choro parlo nangliphan sitame lapuson nelitum along apor nangchipidun thek apot. Puthot ilitum arjupon thulonang, alangli ke ladak Den Arong Municipal Board along chairman iklo, lasi alangliphan le itum arjupon thulonang. Aphrangsi rong aji akardom nangpajir iklo sir, kardom. Kardom, kardom. Lasi edi nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak achai mek dengponver, dengdunver, ahavar tin along sitame, aningkanvang sitame, lasi pining aningkan lethot sitame nelitum dengdun, labangso karju kethak achai mek, jongsi nelitum karju alamthe nangthakdun thekdet pulotangte dak amatsi nong-e sitame pipajir ponphit titi, lasi nangliphan sitame in arju iklang. Ilitum Karbi akhei atum kechengsi alun amen nangli chini ikji ma? Kechengsi alun. Abang chini ke bom. Chinine ma? Ante ilitum Karbi atum alun, Lotun Kurusar pu amen chini ikji ma? Chini. Halalu, halalu, halalu. Mirjeng. Me vang de tino ni. Rangsina Sarpo. Kalang iklo, lapu alangli bor-i bor-i pen nangthakdun thek ikdetlo. Kalanglo ilitum Karbi akhei atum Lotun Kurusar pu pulotangte, Iru Rangsina Sarpo iklo, lasi alangli nangkethakdun chok ikdetlo. Lasi nelitum KAT News ahin pen nong-e pipajir pon aphansi chesik iklo, nong-e van iklo. Lahenlo nelitum KAT News pen kipi kipajir anong-e lo, lapen ke dothulang certificate. Lapen ke labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do, lake kehai Prinson Phangcho, alanglisi bangso asai kepachunji along nangcherapdun iklo. Nangli pine pu ikji ma? Aphrangsi KAT channel aphan choro pon iklo, je pini dak Den Arong ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nanglitum labangso ajai mek nangdengdun pen nelitum laso ajai mek along mane alon nangpidun, arong alon nangpidun, laso apot nanglitum aphan kadokave aphan, abitung, KAT channel abitung aphan nelitum Den Arong reception committee ahin pen sitame nanglitum aphan hirjume pajirlo, kevangji arni sitame ansose KAT channel abang ansose kepaphrang thu thekji aphan, la-anpar sitame labangso ajai mek along sponsor Prinson Phangcho aphan sitame lason sponsor dun thek apot alangliphan sitame Arnam angno hirjume hangpisi ansose alangli lason ajai mek kedeng pon thu thekji aphan lapen ansose akangtui angdeng kepali dun thekji aphan neli ahin pen Arnam hirjume hang. Choro parlo sir, lapuson apor nangchipidun thek apot. Choro parlo tangte itum arjupon thulo nang alangli Howraghat Regional Committee, KSA along amaiphu alangliphan ilitum puthot arjupon thulo nang. Ilitum Karbi akhei along kechengsi alun amen nangli chini-ikji ma? Ha? Lun amen, kechengsi alun. Lun amen labang chini-ik neli ta. Tangte Karbi Lammet Amei komantu aningkan si keseng-iklo? का युग में क्या होता है कि बाहर का जितना भी बहुत strong जो culture Ning ave. होता है, वो जो Ante kechengsi ameiphu lapen akongchunbang amen chini-ikji ma? Karbi Lammet Amei lo. एक प्रभाव आता है, बहुत ज़्यादा आता है। देखिए, मैं यहाँ Rongbong Terang. Stage पे खड़ा होकर Ameiphu lapen Rongbong Terang. तो मेरा मातृभाषा नहीं है। Lechet, lechet lo. ये कार्बी लोगों का भी मातृभाषा नहीं है। यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि Ameiphu कोई भी abang ke, ऐसा कोई बंदा है Rongbong Terang. जिसका मातृभाषा हिंदी हो। Ameiphu abang ke kalidetji bo. Kalidetji bidi, Longkam Teron. हम लोगों के बीच में कम्युनिकेशन करने के लिए Longkam Teron abang ameiphu lo ke, kongchunbang abang ke, Rongbong Terang. Kalang-iklo, Karbi Lammet Amei along kechengsi ameiphu pulotangte Longkam Teron lo lapen ke, kongchunbang pulotangte Rongbong Terang lo, lasi alangli nangkethakdun chok-ikdetlo. Lasi nelitum KAT News pen nong-e pipajirpon-ikpo, nong-e van-iknon. Lahenlo nelitum KAT News Channel pen kepi anong-e lapen ke certificate tame pipajirpo. Lapen ke bangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do, kehai Prinson Phangcho alanglisi bangso asai kepachunji along nangcherapdun-iklo. Tangte nangli pine pu-ikji ason do. Neli ahin pen aphrangsi KAT News Channel abitung atum aphan ladak Den Arong along lason mesen ajai mek nangkedeng pon thek apot, itum Karbi Lo Charli Asong pen chenglok labangso pini labangso, ZKYF Reception Committee ahin pen tame nanglitum abitung atum aphan ilitum ahin pen aphrangsi kachoro pajirlo, athe ilitum non Karbi Anglong mate Karbi akhei ove kimi atum abang ke penang an ilitum Karbi akhei aphurkimo kachinine dopik. Lasi halaso along abang non ason athak ajai mek, karju kethak ajai mek dolo pulotangte kachinine ason an setame non abang ke mane chinipon unpo. Non ason example mohet nanglitum nangkarju alamthe mukha ta isi hini abang ke neli kachinine do. Haladak tame nanglitum karju ason lo tame jahak ahormu kethakdun kechokche ma kachinine do pulote nanglitum ahin pen tame laso, through laso channel pen abang thanponlo pulotangte ove kimi atum ta chiniponbom pusi neli ahin pen mathadak. Chalo. Choro parlo lapuson apor nangji. Tangte ilitum arjubom arjubom pen, non ilitum kulat along an sitame vanglo ladak, Karbi Lammet Amei Den Arong aro ahin pen isi lothui kejor kelang akulat along sitame ilitum lak nangle-iklo. Tangte ilitum ladak kulat arlo kedo abangphu atum aphan ilitum arjupon lonang, vang-iknon. Aphrangsi nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men Thare Songkor Bey. Kalang ke di. Tangte nanglitum ladak lothui kejor abangke kosonlo, kejor kelangdun abangke kosonlo? Nelitum jasemet la Karbi Anglong sitame, Karbi Anglong kedo-an sitame mane aphrang phrang phusar phisar aduhu ahut ke ili ning kere pen chot sitame alothui klangkle. Lasi sitame non ke ove kimi atum sitame kecharli ansose pachini thunang. Ili Karbi alam pen danglok kaprek kaprek alam an sitame pachini thunang pu pen danglok nelitum Karbi Lammet Amei Den Arong aro ahin pen. Laso la non ingdeng 33, Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut, mane kitap mane jordunlo. Ansose ipi alam sitame pachan ponthu sinang, angsong an pale ponthu nang pu pen akemang pen. Nelitum pini ladak Nipli apharman pini penap penap dik laso apharman si nelitum dak Den Arong KLA aro pen nelitum dak kejor kelangdun-iklo. Kelang ke di. Lasi di nelitum KAT News pen isi karju kethak ajai mek dengpon, lasi nangthan tame arju-iklang. Ilitum Karbi Lammet Amei komantu aningkan si keseng-iklo? Ilitum keseng-ik cheng pulotangte non ke ingdeng 33 pepar-lo pute, 199 mane 92 kesi puiba. 92. Asapso ledamde chelang pon pori thulang. 91. Kalidetji pon. Nangli chini-ikji ma? Komantu aningkan si Karbi Lammet Amei keseng cheng-ik? 1966. Kalang-iklo, alangli nai thakdun 1966 aningkan si Karbi Lammet Amei keseng-ik chenglo, lasi lapu alangli nangkethakdun chok-ikdetlo, lasi nelitum KAT News ahin pen nong-e pi pajir pon-ikpo. Nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men Mirjeng Kro. Mirjeng Kro. Lahenlo, nelitum KAT News pen kipi, kepajir anong-e-iklo, lapen kedo thulang certificate. Lahenlo. Labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do, alangli Prinson Phangcho, alangli si bangso asai along nangcherapdun-iklo kepachunji aphan, lasi nangli alangliphan choro ingtung ma? Aphrangsi penang labangso ringdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aklam along pen nelitum Karbi Lammet Amei aboha along pen neli alangliphan choro kangtung abang ke lalo, alangli laso jutang jubat lammet lamchong aphan kachinghon ajoine lason lapuson nong-e kipidun kepajirun thek apot nelitum Karbi Lammet Amei Den Arong aroi ahin pen ke alangliphan suri suri ahirjume kachoro pajirlo, alpe alang ansose alangli akai along sitame rengdok rengni pen padolong nang lapen ansose alangli rat aphan kerap thekji aphan sitame arnam angno ahirjume hangpiponlo. Kardom. Choro parlo apor. Lapen ke puthot ilitum pu alangli pen le arjupon thulo nang, alangli ke ladak Dengaon Higher Secondary School along alangli lo than bang-iklo lapen ke retired lo non abang ke, lasi alangli pen le itum arjuponlo nang. Lasi di sir, nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek aningkanvang sitame dengdun he. Lasi piningkan lethot sitame ladak nanglitum ahavar along sitame dengdun-iklo. Labangso karju abang ke nelitum nanglitum nangthakdun-ik thekdet pulotangte dak amatsi nong-e sitame pi pajir pon-ik phitpo. Lasi nangliphan arju-iklang. Ilitum Karbi akhei atum kechengsi alun amen nangli chini-ikji ma? Kechengsi alun. Lun barim ma? Oh. Lun barim. Kechengsi alun. Kechengsi alun pu abang ke neli pangthekdak pu abang ke thekthe. Alun barim do-o mati de. Hala Hemphu keplang, Karbi keplang pen chenglok, lason do-o mati. Lasi lun keplang cheng pule mathadam mate la ilitum Rangsina Sarpo pensi lun ke kelun cheng tema. Kalang. Te alun abang neli chinine. Kalang ke di. Ante neli puthot nang-arjuthu-ikpo, ilitum Karbi akhei atum karhi karje ajutang komat abang pusi Karbi arat aphan kethan tekang-iklo? Ini kechethang ke Thireng Wangreng pusi pu. Ta amen binong ke Haja Bey. Kalang-iklo, nangli kepu ta ahok-iklo. Karhi karje ajutang pulotangte Thireng Wangreng mate Haja Bey alanglisi kethan tekang-iklo. Lasi lapu alangli nangkethakdun chok-ikdetlo. Lasi nelitum KAT News ahin pen nong-e pi pajir pon-ikpo lahenlo. Nong-e ke lapen ke dothulang certificate. Lahenlo. Lapen ke labangso anong-e along nelitum along nangcherapdun do, alangli Prinson Phangcho alanglisi bangso asai along nangcherapdun-iklo, lasi nangli kopine alangliphan choro ingtung ma? Kechoro ke lapulo, lake ilitum Karbi Anglong mate Karbi atum a-society angbong abang ke kechengsi pusi neli mathada. Lason tha karju kethak along nanglitum ahin pensi ako nong-e ta kipipon pu abang ke neli kechini ateng ke. Aphrang phrang ke lason ave ba kaprek a-channel do tahai mene, neli kechini dak pu abang ke avela. Daksi karjupon ta padolo, thek abang theklo, thekthe pu tame isi angkung ke padoponlo mate de. Lasi chorolo, Phangcho sangho pon ta. Chorolo nangliphan sitame apor nangchepidun thek apot. Amen chethan-ikji ma pon? Nangmen kosonlo? Monjir Beypi. Oh, nang rong ke konat ne? Parok Bey arong. Kedi, nangmen chethan-ik ma pon? Imli Kropi. Oh, nangli rong amen ke koson ne? Nang rong amen ne? Jongthung Angting arong. Kalang hedi. Nangtum chini ma la non ilitum itum langbom hedi arong aje hedi. Pining ingdeng ko-ansi katalon bomlo chini ma? 33. 33. 33 pulote English pen lo lapen ke Karbi pen pulote kosonlo nang chini ma? Karbi pen chini ma? Chini ma? Chini-ik di. Karbi pen ke 33 lo. Lasi nang nangkethakdun chokdetlo, lasi nangli nang non gift longpo, nong-e longpo, nong-e van-ik non. Amen. Nangmen chethan-ikji ma? Monjir Beypi. Lang hedi, lahenlo anong-e ke. Lapen ke dothulang certificate, certificate. Lahenlo, certificate lo. Ako pini ningje ingtung ma? Aning arong. Aning arong ma arong le la gift kelong apot ke, nong-e kelong apot ke? Arong lo. Arong lo ke di? Nangtum ke la ajirpi nong-e kelong aning arong ma arong de? Arong lo. Arong de. Puthot ilitum arjupon thulonang, labang ke ladak Den Arong havar amei, ameiphu alangliphan le ilitum puthot arjupon thulonang. Karbi Adorbar along kechengsi ameiphu amen nangli nangthan ikji ma? Karbi Adorbar along kechengsi ameiphu amen. Ladak abang neli Semson Sing Ingti pen hala labang tong ameiphu lo, ne hala abang neli asapso pajulu kok labang. Semson Sing Ingti pen hala Sarsing Teron hedi. Ladak ne asapso pajulu kok la, labang tong ameiphu ne hala abang ne anta. Sarsing Teron Langkung Habe. Oh, oh. Sarsing Teron Langkung Habe pen Semson Sing Ingti ladak. Kolo abang tong ameiphu ne ne pajul detlo labang. Kalanglo, ro ke ro damlo, neli nangthan ikdetpo, kechengsi ameiphu pulo tangte, Sarsing Teron Langkung Habe iklo, lasi nangli asapso ke ro damlo apot nangliphan nelitum KAT News ahin pen nong-e nangpajir ikpo, anong-e van iknon. Lahenlo, nelitum KAT News pen anong-e lo pen certificate tame dolang. Acha. Lahenlo. Choro iklo. Lapen ke bangso asai along nelitum along nangcherapdun do, alangli Prinson Phangcho, labangso anong-e along nelitum along nangcherapdun do, nangli alangliphan pini pu ikji ma? Bangso arong aje along pen nangpachetongdun pen, bangso karju kethakpon, bangso asai angdeng nangdengpon abangke, labangke nangdengdun abangke mepik alamlo. Lapente laso karju kethak abangke ilitum aphurkimo alamthe si nanglitum kedengpon pinang apot tema. Labangke penang an atum ke kachechinine si ke-ong monak, lasi labangso kepachechinipon thuji aphan abangsi nanglitum bangso asai angdeng kedengpon abangke mepiklo, lapente akhai Prinson Phangcho alangli tame bangso anong-e along kerapdun pen, angko nanglitum aphan tame non bangso asai angdeng keklempon along, ansi paklempon thunang pu bangso along nangkerap nangchetudun abangke mepik alamlo, lasi alangliphan tame sona thak si ansi ilitum cherap chetulo pulote bangso ilitum hako ko atomo aphurkimo mokha ansi si ilitum angko non ove kimi atum tame chinipon thu thekpo pusi alangli tame sona thak ansi cherapon thu thekpo pusi neli tame alangliphan choropon. Chorolo nangliphan sitame apor nangchepi. Tangte pu puthot ilitum ni pen le arjupon thulonang, nangmen nangchethan ikji ma ni? Nemen ke Kaban Timungpi. Konat pen tong vang ik ne? Neke pu do, Habar Rongphar arong pen. Kalang ke di. Nangli chini ikji ma, kinthai pu kopi aphansi kipudam? Lamlir pen. Kinthai pen. Neli bu neta. Chini del ko bo aphan bo. Chinine ma. Ante jirjar pu kopi aphansi pudam? Neta, tata thek ho, jirjar ke. Nangli chini ikji ma ni? Chinine. Jirjar pu kopi aphansi pudam ik ne? Chini dam ik-e neli je. Chinine ma. Ante la ilitum Karbi atum keplangcheng alun chini ik ma nangli? Chinine. Chinine ke di. Chorolo apor nangchepi. Jirjar pu kopi aphansi kipudam iklo? Tama ne ke. Nangli chini ik ma? Chinine. Ante katapli pu kopi aphansi kipudam ik? Katapli mane ning karong anta pudam. Bahai lo, anta lo chini ke. Ning karong, ning karong. Kalanglo, pen ako pali dam thuji ma? Sapso le damde cha. Ning karong alang, non ason athak la rong aje along ason, ning karong kechipi thoi ja ta lahai aphan. Chini dam ke ning karong ke. Si kangnek aphan ke di, kangnek aphan kangnek lo, ning karong lo. Lalo, asapo le dam rangrang lo masi, jo, nelitum KAT News pen alangliphan nong-e pi pajir ikpo. Anong lahenlo, nong-e ke lapen kedo thulang certificate. Lapen ke nangli pine puthu hilang ma? Ning, pine ningje ingtung ason do ma? Kening arong lalo, penang zonal 33. Ning cheparong arni lo, ilitum ningkan isek pen ephong mati di. Si kadokave sarpo sarpi li sitame dai ning arong phonglo kelang aphan. Lalu melo. Choro parlo lapuson apor nangchepidun thek apot. Tangte itum puthot kaprek kaprek le itum arjupon thulonang. Lapu klim osomar atum sitame do jo, abong atum sitame. Alanglitum sitame methang apindeng sumpot nangchingthang pame pame pensi arong aje nanglangdun iklo, nangli men nangchethan ikji ma bong? Merlin Teronpi. Oh, nangli rong, oh, nang rong konat lo ne? Kuli Terang rong. Lang ke di. Ante la non ilitum langbom arong aje pining ingdeng ko-an lo chini ma? Chinine. Hapu abong atum chini ma? La itum non langbom arong aje he. Pining ko-an angdeng si ketalon lo? Ingdeng 33. 33 kethom di. Chok lapu abong nangkethakdun chok-ikdetlo, nangmen nangchethan-ikji ma? Clear Milikpi. Oh, arong ke konat ne? Harbra Rongphar. Kalang ke di. To lasi nelitum KAT News pen sitame alangli nangkethakdun chok-ikdetlo apot itum nong-e sitame pi pajirpon-ikpo, lahenlo, lahenlo bong nelitum KAT News pen nong-e lo. Lapen kedo thulang lahenlo certificate. Kosonlo, aning arong ma, pine puji ma? Ning arongpiklo. Puthulang ma? Neliphan ason nang-eron pon ning arongpiklo. Son anong-e nangkepajir apot. Aning aronglo ke di. To, tangte puthot ilitum arjupon. Nanglitum la Den Arong havar amei along kechengsi mate kemancheng ameiphu lapen akongchun abang amen nangli nangthan-ikji ma? Kechengsi Den Arong havar amei along ameiphu amen lake akehai Babu Teron lapen kongchun abang amen abangke akehai Sukuram Ingti. Ahokveklo ma? Ahokveklo. Oh. Chok-iklo alangli nangkethakdun, lasi nelitum KAT News pen sitame nong-e pi pajirpon-ikpo. Lahenlo nelitum KAT News pen anong-e lapen kedo thulang certificate. Lahenlo certificate tame. Lapen ke labangso anong-e along, labangso asai kepachunji along nelitum along nangkacherapdun do, akehai Prinson Phangcho. Alanglisi labangso anong-e along nangcherapdun-iklo, lasi nangli alangliphan choro ingtung ma? Ahok, choro ingtung. Alangliphan neli puthot Arnam angno hirjume hangpisi okpran mephun pen puthot mo kevangjilang aningkan sitame lapuson athak rong aje along alangli KAT News atum jongsi lason karju pen kethak ajai mek dengpon pulo tangte ansose kacherapdun thekji aphan alangliphan hirjume pajir-iklo. Lapen alangliphan puson asai along kemesen asai along cherapdun thek apot netum Den Arong havar amei ahin pen alangliphan suri suri ning aklong pen kachoro pajirlo lapen kurvangthu pajir-iklo. Nangliphan sitame choro parlo, nelitum along apor nangchipidun thek apot choro parlo. Choro parlo. Neli lapu alangliphan lamlir si arju-ikpo, akejoinai si arju-ikpo, jirjarpo kopi aphansi kepudam-iklo? Neli kachinidun an ke jirjarpo ke riso ejang aphansi pu seta jasemet ke riso atum aphansi pulo. Risomar aphansi kipu. Jirjar. Jirjar sami thare ri pu sami pu ta pu thare ta pudet seta la pangrumpet pensi jirjar pu pudet titi itum ke. Si jirjar pulo tangte jasemet ke risomar atum aphansi kipu. Chok-iklo alangli nangkethakdun, lasi nelitum nong-e pi pajirpon-ikpo. KAT News pen anong-elo lapen ke certificate tame do. Lake paklang nangji bo. Nangtum uthai ponji bo. Labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do akehai Prinson Phangcho, nangli alangliphan pine pudam ingtung ma? Ingtung. Alangli lason ke sponsor ba, alang pi ke Karbi akhei atum aphan lam ke ansose lapen ke itum aphurkimo ithi thini ansose ning ke pachiphurthe. Laso keklem thek apot ke alangliphan ke Karbi akhei neli det kali, Karbi akhei atum ta choro nangji. Pen kevangjilang asengkan ta chukur chohang alam kali, chethe-me-et, okpran mesen pulote. Ningkan ningkan ta alangli lapuson sponsor papilongverji aphan neli ahirjume pi atum. Chorolo sir, nangliphan sitame apor nangchipidun thek apot. Tangte itum kaprek kaprek Karbi atum alutun kuru sarpo amen chini-ik ma? Eri Rangsina Sarpo. Ahokveklo ma? Kalanglo bo. Ahokvek pu thip nangji. Ahoklo. Kalang ke di. Choklo alangli nangkethakdun chok-iklo, lasi nelitum KAT News pen sitame nong-e pi pajir aphansi chesik-iklo, nong-e van-iknon. Lahenlo anong-e lapen ke dothulang certificate. Lapen ke nangli pine puji ma? Kardom, neli men Somi Basapi Rongpipi, nanglitum neliphan laso a-question nangkarju apot nanglitum aphan choro pajirlo, kardom. Choro parlo nangliphan sitame. Nangmen chethan-ikji mani? Kardom, neli men Bindu Terangpi. Konat arong pen nanglitum ke? Neli Bothung Aji pen, dak Zonal Committee malo. Kalang ke di. Tangte kinthai pu kopi aphansi kipudam? Chitengne boplo. Kalang ke di. Ante lang aphan lamdir pen kopusonsi kipu-iklo? Lang aphan ke do kipu ke anta non bai nening ave. Kalang ke. Karbi lamlir pen rally pu kopi aphansi kipudam-iklo? Aphili aphan. Kalang nama? Philipi. Philipi. Kalang iklo, rally puke Philipi aphan lo, angjirpi asopi aphan si kepudam iklo. Lasi lapu ani nangkethakdun chok ikdetlo apot, nelitum nong-e sitame pi pajirpon ikpo KAT News ahin pen. Lahenlo nelitum KAT News pen kipi anong-e lo. Lapen ke labangso anong-e along hedi nelitum along nangkacherapdun do, alangli Vothung Aji pen Prinson Phangcho alangli si bangso asai kepachunji along nangcherapdun iklo. Lasi nangli choro ingtung ma alangliphan? Nangli Prinson Phangcho, Phangcho. Phangcho di, Prinson Phangcho nangli laso asai kedengpon me-olo. Athema non lo ma, certificate ta dothulang ya. Okay, okay. Thank you so much. Choro lo. Mane non a-obi atum abangke Karbi lamlir abang thek u-e si ke-ong lo. Athema English a-school si kedun si ke-ong. Ako kachethang ta apirthe along ta la areng kelok alam si besi mane kachethang lo mati non apirthe lasi. Lason asai la dengpon me padang te penang an atum ke chinidunpo. Sonso ni ke. Ini ke alo do si me. Akitap ta mane tok abang do pute. Mesenji. Lasi choro lo. Nangliphan sitame choro lo, apor nangchipidun apor. Nangli men nangchethan ikji mane? Kardom, Priti Teronpi. Nangli men Priti Teronpi, nangli konat arong pen rong ik ne? Oh, neli ke, neli ke dak Dengom alo. Pini kacherapdun do ik ma ladak? Oh, do, do, oh, zonal along kiba nelitum zonal committee lo. Kalang hedi. Nelitum hedi KAT News pen isi karju kethak ajai mek dengpon. Kalang. Bangso karju kethak abangke lason henlo, nanglitum aphan nang-arjupo, nangtum nangthakdun thekdet pulo tangte, chinghong nangnepin pen dak amatsi nong-e sitame pipon phit titi lo. Kalang. Lasi neli nangliphan nang-arju ikpo, ilitum so-arlo atum apindeng lo. Vamkok aphan lamlir pen koposonsi kipu iklo? Vamkok aphan ke lir-et. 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 Ahok lo ma? Puthip. Ahok nangpo bo. Ahok lo, alangli nangkethakdun lir-et pu ta pu. Lapen ke kaprek kaprek adolang, sitame lir-et ta isi lo. Lasi alangli nangkethakdun chok ikdetlo apot, nelitum KAT News pen nong-e pi pajirpon ikpo. Anong-e ke lahenlo ni, lapen ke dothulang certificate sitame do. Lahenlo certificate. Lapen ke isi pachini ingtung labangso anong-e along, nelitum along nangcherapdun do, akehai Prinson Phangcho. Oh. Alangli nangcherapdun, lasi nangli alangliphan pini lapu kachoroji ason do ik ma? Oh, oh, do. Kardom. Kiba, thank you, sir. Nelitum Den Arong Zonal Committee pen lo, neli ta isi dak member lo. Lasi nanglitum laso kiba jitu mane ke JKYF along emethang apini angbong pusitame busy schedule ta laso apot mane ke conduct pon thek aphan, thank you very much. Anke jo gift. Excited. Excited. Oh. De, thank you. Ta choro lo nanglitum aphan ta. Lang aphan koposonsi lamlir pen kipu lo? Ka-um. Ka-um. Ahokvek lo ma? Ahok lo bon. Ahok lo bon. Ahok lo, lang aphan ka-um pusi pu lamlir pen, lasi alangli nangkethakdun chok ikdetlo apot, nelitum KAT News pen nong-e pajir ikpo. Lahenlo anong-e ke. Lapen dothulang certificate. Lapen ke isi pachini ingtung labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do. Akehai Prinson Phangcho alanglisi bangso asai along nangcherapdun iklo, lasi alangliphan nangli pini kachoro damji ason do ik ma? Oh, akehai Phangcho sangho aphan neli ahin pen ta choro ingtung lo. Ilitum akhei along jutang jubat aklam along lapen lason sponsorship kevang pu bang duri vik, lasi ansose lason vang nanghelang. Lasi alangli ason aning keme arleng bangso a-prize bangso a-event along sponsor apot neli ahin pen alangliphan suri suri akiro pajirlo. Alanglitum keklem, alangli keklem kedam ansose pachingthurthur nang. Kardom. Choro parlo nangliphan sitame apor nang. Puthot neli lapu alangliphan si arju ikpo, alangli ke ladak Den Arong aro Karbi Lammet Amei along ameiphu iklo, alangliphan neli arjupon ikpo. Neli nangliphan sarlamthe si nang-arju ikpo, Sangti Langchor pu kopi aphansi kipudam iklo? Sangti Langchor pu ke kedor un-e, atheke Sangti ke pudam lote arlongso apotsi angkrak asapso do, lasi lang khangkhe, chingthangthe. Amatsi la lang abangke parkrak titi. Lasi bang laso apot mane pudamsi achule pu pu do, lang tengpet sitame khang khangthip ke un-e, achule kedove. Jo lapuson. Lasi la lang kekhang kedet, ajat ahormu sitame khang un-edet. Aphansi Sangti Langchor pu ke pudam. Si Sangti Langchor abang ke kedor un-e. Dor un-e aphan, mane khang un-edet. Oh. Chok-iklo alangli nangkethakdun, lasi nong-e pi pajirpon-ikpo. Lahenlo nelitum KAT News pen nong-e, lapen kedo thulang certificate. Lahenlo, lapen ke isi pachini ingtung labangso anong-e along, labangso asai kepachunji along nelitum along nangkacherapdun do, alangli Vothung Aji pen Prinson Phangcho, alanglisi bangso asai along nangcherapdun-iklo. Si nangli puthot pini puthu ingtung ma? Oh, la alangli Prinson Phangcho alangli ta nang Karbi alam alamet kachinghon apotsi nangkecherap kachetudun. Anparta KAT News ahin pen mena lammet lamchong, tomo tomi pen chenglok lamjir lunjir kadokave kachinghon ajoine non a-ove atum aphan pen chenglok ove ban ove barim kadokave aphan sitame ilitum alam alamet kopusonsi kepareng verji ma pu kabor-ipon apot nanglitum aphan sitame suri suri akardom nangpajir-iklo. Lapen nangtum dak kadokave klembang atum do-an aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom lapen ning kangsam pajir-iklo, kardom. Choro parlo, lapuson apor nangchipidun. Abangke nelitum bangso karju kethak ajaimek abangke dak ansi ingtonpon-ikkoklo. Lasi mo kaprek arni mate moning nethos tame nelitum lapuson asai dengpon-ikbomji. Lasi kadokave aphan tame chorolo lapen ke puthot choro thule thotlo. Alangli Prinson Phangcho aphan, Vothung Aji Lokso Tokbi arong pen social activist Prinson Phangcho alangphan tame puthot choro thule thotlo. Nelitum bangso asai kepachunji along nangkacherapdun apot choro parlo. Lasi ladak ansi kangton-iklo. Kadokave aphan tame lang-ikbomtha KAT News Channel.